Kwatsu henda hazina ndo wapva dingo ze hazi, wanu wakao hambwa nde ma salariés ma fantômes. Na hunu le baraza liruhusu waziri endelee ne hazi inu, ha niaba ya utsaha pvwakaye urahatifu waheze ndrubwa zaho wandru warumishihao harumwa wizara yahahe, ikao ngwarumishihao ha kweli, ha utumaini mwano na wandru ikao ngwadjihundrao harumwa ze ndrubwa zinu, nao kwatsu enda hazini, na bila shaka wandru wao ngamdjuao uka ngwatriao udziro harumwa ye namna ya uruhusu waziri yalipve wandru hazi. Neze ndrongoo zinu, harumwa le baraza la mawaziri, hama nde namna ikao zo hutadjiwa haini wakati ne sirikali, ngepvasao zifanyishihe harumwa ze wizara zontsi, wafanyishihe utrundi waho wandru ikao ngwao hazini, wafanyao hazi makati yao, ili utsaha wawane no msadjadja waho wandru ikao wadjihundrao harumwa ze ndrubwa, nao ngwalipvwao, nao kwatsufanya hazi. Waziri wahe le dima haonesa wajau katiba lihusuo monano pvanda mwana, ikao ngopasiwao djwendelea Paris, ikao ngodjo tsanganya mashirika mbali na mbali ya maendeleo, ili uonesa izo zifanyiwao ne mashirika ya Komori, nge lazimuo yarenge funvu bila shaka harumwa monano unu, ili uonesa pvao izo ikao ndo wazifanyao harumwa mashirika yahao. Waziri haeleha wajau usoni mwe le baraza katiba la utsaha entsi ipange mkontsi wa twaifa uhusianao ne ankiba ya baharini, inu ikao si huijua hena liyo hambwa économie bleue he lugha ya kimanga, ili uonesa ze hazi zandjia ndziani, nane ze hazi mbali na mbali zindjiao harumwa mva unu wahe ankiba ya baharini. Na harumwa le baraza ze ndrongoo zinu zikubaliwa, na zitsahwa pvwafanyihe mitwalaa bila shaka yahe namna ya uandalia omkontsi unu no wandru ikao ngwadjoka urengea funvu kabla ya ukaya wandru wa utrendziani. Habaki harumwa ye wizara inu iyo yahe le dima, waziri haeleha wajau hutadjio la utsaha ye sirikali imruhusu yakena jumba la utunda maadini yahe ntsi, reyalo hundani, reya wagaziwa upvondze, eka ngadungao ze kawaida za kilemengu harumwa wema na nda inu yambwao contrôle qualité he lugha ya kimanga. Ne fikira inu iaidilwa harumwa le baraza la mawaziri, ya uka ngiyo muhimu le jumba linu likaye ili wandru wakena uhakikifu waheze maduhuli ikao ngwazirumiao, ha mwando apvo wandru wadjihifadhwi harumwa ye swiha yahao, eka ngwafanyihao utrundi zaidi wahe shindji yao nane shila wao wa ntsi juu. Na waziri wahe le dima haeleha ha mwiso hutadjio la utsaha ye ntsi idjimize mkontsi wa twaifa wa utwalia e namna ya unika thamani zaidi maadini, e maduhuli mshindzi yahe ntsi mfano wahe langilangi. E fikira inu kaidja haralwa harumwa le baraza la mawaziri, ama ikubaliwa sha itsaha omkontsi unu ufanyishihe sha unyamilie ze maduhuli zontsi pia, ze maduhuli mshindzi zahe ntsi, mfano wahe langilangi, karamfu, nana lavani, maduhuli ikao wandru kwatokaya ya umwengoni mwe yakaubarikisha ye ankiba harumwa ntsi mahususu entsi yahatru inu, wandru waelewa ukana ze maduhuli zinu zo mwengoni mwe zikobarikisha ye ankiba. Upande wahe wizara yaheze habari za ndani, waziri haeleha katiba la pvahara masharti ya utsaha ye polisi ya twaifa yendjeziziwa ze ntsida zahayo za huiruhusu ifanye hazi ha namna ndjema. E fikira inu ikubaliwa harumwa le baraza la mawaziri, ha utsaha ye hifadhwi no uvililizi harumwa ye mabavu ne midji mbali na mbali idjadidishihe. Waziri haeleha wajau katiba la utsaha e siasa yahe ntsi ya uwana ne makafa ya irwadzitso, ha faida ya utsaha pvwafanyishihe mbadiliho ha udjiunganya no wakati. Neze fikira zinu zikubaliwa harumwa le baraza la mawaziri lahe mfumotsanu. Upande wa wizara yahe mahakama, waziri haeleha hutadjio la utsaha pvwaundwa jumba la mfumo wa kisharia na mahakama. Haeleha katiba wajau liwoneseo ukosefu wa wandru hazi harumwa e mahakama yahatru. Mahutadjio yanu kayaja haralwa ama yakubaliwa harumwa le baraza la mawaziri, na zioneseha ya ukaya ngepvasao ha mwando pvwafanyishihe utrundi wahe namna ze hazi zifanyishihao harumwa ye mahakama no wazifanyao randzi ngesa iyo ndo zidjo ulaiya eka ngiyo muhimu ya ukana pvwabulwa le jumba linu, hau pvwendjeziwa wandru hazi harumwa ye mahakama, hau eka holiho ndeze zidjo fanyishiha eka waliyo yapvo, ngapvo djo hundriha ya ukana wandru wanu wabaki wafanyia, wadungie ze hazi harumwa ye mahakama kabla ya ukana wandru ndje ndziani harumwa bo le jumba linu hau harumwa emisomo inu hapvo zatanabahi ukana emisomo ifanyishiha mindji harumwa emahakama no ze natija, raha kazitsi mbenufu, kazitsi uralia yentsi yala mahutadjio ikao ndo wakauyalindie. Upande wahe wizara yahe swiha, hunu waziri haeleha katiba la utsaha ye sirikali iruhusu mkataba wa mdungano na ufanya hazi pvwadzima baina yahe lapitali ya Hombo Bambao Mdzanga na lapitali yahe jamhuri ya kinantsi ya Shini yaheya harumwa mkabala wa Zhuang, iho Guangxi. Ne le baraza litsaha le katiba linu lirewa matso zaidi, ili utsaha omkataba unu unyamilie miva mindji yahe swiha, raha ikao ketsina wataalamu wa daraja za juu harumwa entsi yahatru, sha itsinyamilie harumwa mkataba wa mva mdzima holiho entsi yahatru emajumba ya dzihiro ngaendjeziao, mfano ngasina le jumba la dzihiro la El Maarouf, no wahutajiwa warumishi harumwa le jumba linu ngwao wendji, djapo ke miva ngiyo mindji ya utsongesa ze hazi zibasauhe harumwa emajumba ya dzihiro yahe ntsi yahatru. Na harumwa owizara yaho ulanga, waziri haeleha katiba liwonesao ye namna mikabala ya matembezi iliyo, ze hazi zifanyishihao ne daraja ze hazi zinu ikao ndo za waswili. Na ze habari zinu zipviriliwa ha uraji harumwa le baraza la mawaziri, ha utsaha mashawiri mufidi ya uruhusu omva unu ubarikishihe, ne ze hazi zinu zifanyishihe pvwatsina uhonde. Apvo nge le suala linu, emakati yanu, likubaliwa harumwa le baraza la mawaziri, ama ngilo la tabuni ili utwalilwa ha uraji, pvwafanyi ze taratibu zontsi, ne ze bitwara za uvira, ili ze hazi zinu zifanyishihe, ha utowa ne ze taradudi tsoka zontsi za uredjeza ze hazi dingoni, kinyume ya ukana zendelee usoni, emitwalaa iyo ngefanyishihao, ili ze hazi zinu zifanyishihe ha uharaka. No upande wahe mwandzishi jimla wahe sirikali, woyi haonesa ya uka ngepasao apvo nge ya uka pvwafanyishihe mkontsi wa utwalia omdungano baina ye sirikali ne le jumba la mawakala, ndrongoo ikao zikubaliwa na ziaidilwa hakuu hakuu harumwa le baraza la mawaziri le mfumtsanu inu, iwafikio tarehe 7 yaho mwezi wa uto wa 2024, ikao ze ndrongoo zinu ngazidjo uruhusu pvwake upvenufu, hau pvwake wandru waelewane zaidi, djumwa enamna ya ufanya hazi ho mdungano mwema udjo ukaya baina yahe sirikali ne mawakala wahatru. Na ha mwiso, uhusu omva wahe madji, madji ikao ngautwarwa muo emakati yanu harumwa emidji yontsi ne mikabala ne mabavu. Na hele suala linu, uhusu emadji yanu, e SONEDE, le shirika la madji la Komori, ikubaliwa ne sirikali ya uwanika takriban milioni 30 za mapesa ili ifanye hazi ha ujibu ye mahutadjio yaho wakazi ha uyeneza emadji, ukosefu wa madji ukaze kifu nge dingo hina pvanu rizambao, pvwahisa pvwatolwa nusu yahe mapesa yanu, ikao ndo yahutadjiwa ili ze hazi zishinde zifanyishihe, yastakabadhishiwa emadhwamana wahe le shirika la SONEDE, ili watreze hazi zinu ndziani, za utsongesa wanantsi wa Komori waulawe harumwa ukosefu wa madji ikao ndo wawenshiyo emakati yanu. Na hapva, na inu ndo nukta yaka ukaza kifu ze le baraza la mawaziri laho usiku wa leo, ikao li raisiwa bila shaka ni raisi wahe jamhuri Azali Assoumani. Wassalamu alaikum.